Evet, herkese merhaba. Bugün sizler için yine farklı video çekiyorum. Arkadaşlar bu seferki videomuz hamurlar. Evet, hamurlarla bir şeyler yapacağız işte. Şöyle masamız, bir tane tabağım var. Bir tane de böyle plastikten bir bıçak. Çok şeyler yapmayacağım zaten. O yüzden ben ilk önce bir hamuru alıyorum. Şu kırmızı hamuru. Evet. Arkadaşlar size bir şey öğreteceğim. Hamurdan kurur. Sonra da yaparsınız. Yani kurur ve oynarsınız. Genellikle Barbie için bir eşya yapıyoruz. Evet. Bu kadar açmamız yeterli. Şimdi bize keskin bir şey lazım. Hayır. Bir dakika. Geldim. Siz lütfen kullanmayın. Ben ama kullanmak yani çünkü bu daha keskin, daha iyi kesecektir. O yüzden bunu kullanıyorum. Şu anda. Evet. Lütfen kullanmayın dediğim gibi. Eğer kullanmak istiyorsanız büyüklerinizden yardım alın. Ben kesme işinde biraz iyiyim. O yüzden yapıyorum. Yani işte domatesi kesiyorum. Keserken de öğreniyorum. Öyle benziyor. Evet. Şimdi şöyle birleştirelim. Evet arkadaşlar, kardeşim yeni bir Play-Doh hamuru istiyor. O yüzden ben de makasla açacağım. Hatta makası da açayım. Biraz zor makassız ama bir dakika. Yok. Evet, makası da getirdim. Şöyle ucu açıldı mı? Tamam. Şöyle. Niye siyah seçtin? Siyahla ne yapacaksın Allah aşkına? Zaten böceklerden korkuyorum. Böceklerin de rengi nedir? Siyah değil mi? Bayağı da yumuşak. Çünkü yeni ya. Birazcık ben alayım, tamam? Al, hadi ver. Hadi oyna. Evet arkadaşlar, biz bunda kalalım. Onu da bari makasla düzelteyim. Şöyle bir tane hani koltuk gibi görünecek bir şekli olsun. Sonra da yanlarını da almaya başlayın. Evet. Böyle yanlarını da alın. Aylardan ne? Ne? Evet, yani işte kenarları iyi diyebiliriz. Evet, böyle bir tabak oluşturduk. İçine küçücük mesela zeytin
koyabiliriz. Ne? Bakın çok güzel olur. Evet, böyle bir tabak yapabilirsiniz. Evet, hamurumuz. Kırmızı hamurdan işimiz bitti. Siyah geçelim. Siyahla da işte bazı şeyleri canlandırabilirsiniz. Mesela kömür. Barbie eviniz varsa orada da olacak kömür gibi. Evet. Evet arkadaşlar, ben bir şey getireceğim. Bir dakika. Yani şey yapmak için neyi getireceğim? Şu. Bir dakika. Evet arkadaşlar, geldim. Böyle bir şey var. Şurasında yuvarlak var. Ondan kesmek istiyorum. Şöyle. Bakın. Evet, şimdi bunu yaptık. Şimdi de bize neyden olsun, hangi renk bilmem, neyse biz birkaç tane hala yapacağım ben. Bay bay şanlı. Arkadaşlar, diyelim ki bu sıkıştı, şimdi ne yapacaksınız? Bakın çıktı. Üflediğiniz mi çıkıyor. Ben böyle yapıyorum. Hadi bay bay yine. Evet arkadaşlar. 7 tane yaptım. Ayla. Evet. Efendim. Boş ver. Boş ver, böyle yap hadi. Evet arkadaşlar, şöyle bir çiçek resim oluştu. Onu yana alıyorum. Evet. Şimdi bunlardan ne yapacağız? İlk önce bunu birleştiriyorum. Biraz. Hani ne var? Böyle de böyle. Evet. Bir dakika. Ben bir... Lan çıkmıyor bu. Lan hadi lan. Hadi diyorum. Arkadaşlar gidecek. Hadi. Bu çıkmayacak. Şöyle çıkartalım. Layla. La la la. Bakın arkadaşlar, içine kaldı, çıkmıyor. Ben çıkarttıktan sonra geleceğim. Evet arkadaşlar, sonra da içine bunu koyuyoruz ve
la. Birbirine yapıştır. La la. Şimdi hepsi birleşik bir halde. Böyle. Sizin ten renginiz varsa böyle bir ekmek yapabilirsiniz Barbie'nize. Evet, sonra da yerler küçücük küçücük parçalar çıkartırsınız içinden. Güzeller. Baba, Evet arkadaşlar, videomuzda bu kadar. Videoda görüşürüz. Lütfen ama. Bye bye.